Ka·sarangni pilak ma·a pa jong ada noabirang, da·asalo anga namen kusi ong·bee, ia angni vlog channel-o ia video-ko tariatna kusi ong·bea. Na·simang sakantiko mitelna gita. Maina iano good news mingsa donga. Iako na·simangna aganatna anga kusi ong·begen. Da·o ia good news-ko aganatna skang, na·simang ma·sia anga father saksa ong·a, indimangba da·alona kingking, bian bebe Nokgipa Isolni patianiko man·e anga gitrangko tarieming, na·simangna ia angni channel gita watatna jotton ka·enga aro indaken bang·bata manderangna man·a dipet angni ska aro namnikako Isolni on·gimin ia talent-ko jakkale tariatna anga pangnan jotton ka·enga. Iani bidingon anga Nokgipa Isolko mitelchengna namnika, angna namgipa gisik ka·tongko aro ia talent-ko, ia changa sapaniko on·anina. Gnigipao anga angni ma·gipa pagipa, jemangan da·o a·gilsako dongjagenchim ong·oba anga gisik ra·a. Angni babade trumpet kal·na namen changachim. Biade circus-rango kal·a aro drum doknaba bewalan changa. Unigimin biniko inspiration-kode man·jok, ia music-na interest ong·anikode. Aro indaken basakoba baba an·tangan interest ong·anigimin, basakoba circus-rang ong·ode uarangchi rimangeming, uno drum dokarangko, guitar, current guitar kal·arangko angaba nikeming, namen inspired ka·akode man·aha mo. Da·o gnigipao angni ama, sagi, biaba dakpile gisik nanggipa dong, music-nade dakpile changa dongja ong·oba git compose-de namtaia amaba mo. Bewalan biaba an·tangna git compose ka·anirang donga. Unigimin biniko idea-kode man·rika aro ama sagi maidake poetry-ko sena nangachim, rhymes mo. Iarangko angna skia. Unigiminsa da·asalo bewalan rhymes-kode anga titi meli meliming kattarangko ma·rap ma·rap dake tarina man·a. Unigimin ama sagi da·o dongjagenchim ong·oba anga ama sagiko mitelbena namnika. Uni ja·mano anga namen mitelna kusi ong·bea. Angni noktangni manderang, angni abi, angni jonggipa nogiparang mo, bisongba namen encourage ka·a aro support ka·a angni ia changa sapanio, angni ia music tarianio, angni git ring·anirango namen supportive ong·a. Unigimin anga noktangni manderangkoba mitelbea. Aro gualjawa, da·o dongenggipa angni gumetang, boningtang mo, boningtangrang. Aro indaken gipin ripengskarangba angko encourage ka·anigimin, uamangko anga mitelatna namnika. Da·o ben bebe good news-ko na·simangna joljol aganatchengna namnika mo. Jedakode an·ching maia good news chim na·simang ma·sigen. Ka·sara nisoenggipa angni pilak ma·a pa jong ada noabirang. Na·simangni ka·saaniko man·e, na·simangni dakchakaniko man·e, da·asalo anga dingtangmancha ia good news-ko chong·motan ia YouTube-ni award, silver button play, iako anga man·sojok. Ian an·chingni good news, angnisan ong·ja indiba, na·simangni ka·saani chichisa anga iako man·jok mo, na·simangni dakchakani chisa. Iade angni saksani rasong ong·ja, indiba na·simangni ka·saanina, an·ching sakantini rasongna. Unigimin anga da·o iani bidingo dake kan·dike ia music industry-o ba music field-o maidake dakgipa gadango sokachim iako aganatna namnika. Skanggipa chinga jensalo Shillong-o brother ong·e dongengachim, ian skanggipa chingni album. Ian 2003 bilsirang ong·akon, Kristo Ang Jokatgipa, iako chinga A·chik Brothers ine ra·enba, chinga A·chik brother-rang sakgittam, Mr. Augustine, da·ode bia advocate ong·enga, Father Jacques, da·o bia Songsako parish priest ong·enga, ian anga an·tangde Samataho. Chinga sakgittam meli ia Kristo Ang Jokatgipa, ia album-ko tarichengaha. Iako, oya, bian bebe anga an·tang initiative ra·eming golpo ka·chengaha. Ino chinga sakgittam golpo ka·eming aganjok, an·chingba A·chik brother-rang ong·a. An·chingba namnamgipa gitrang donga, aro an·ching an·tangtangan da·ode compose ka·na man·engaha. Unigimin da·o an·chingni A·chikrangna nama sikaniko ba Isolni kattako parakna gita an·chingba cassette tarinama, mangmang golpo ka·ora, ia Mr. Augustine-an aganjok, an·ching bani tangka paisa man·gen, ian nikani dongachim. Bia aganjok, tangka paisani giminde an·ching bang·e jajrengjana. Angni mamatang adatang, bia koila malik ong·a, bia support ka·naba donga. Saba kusi ong·jok mo. Uni ja·manode bian bebe chinga re·mikkangjok, bia aganaha, tangka paisani gimin anga in charge ra·gen. Gitni gimin nang·ming, Father Jacques mo, nang·de Brother Jacques ong·enchim, na·song maiba. Non chinga agree ka·jok, okay. Dakode chinga iani gimin chinga kamko ka·gen, na·a tangka paisani gimin kam ka·bo nang·mo. Dake a·bachengmitingon oe, ja·manode koila maibaba palanirangba komiangani gimin, Tangka paisaba bini mamatangba, adatangba, sakpile man·jajok, neng·nikanirangkode man·a. Ine ong·ba, Nokoba Isolo chinga bi·jok, aro indaken chingni miksonganiko chinga give up ka·jajok, re·mikkangaha, indaken manderangna chinga donation system-o chiti seeming manderangna on·jok aro manderangba indaken chingna donation on·e iako tarina gita cholko man·a. Ian skanggipa, ia anga mitelna kusi ong·engchim, Mr. Augustine aro Father Jacques, da·o bia isong baksa dongjaengchim ong·ba, ian chinga apsan Kristorang jokatgipa ia album-ko tarichenge, da·alo ia silver button play-no man·a gita, iako man·a gita foundation-ko on·ani gimin mo, iako uamangko mitelbea. Aro uan uno chingko guide ka·gipa, chingko dakchakgipa, ian chingni wanggipa mo, Pa John D. Sira aro Ma Nada Momin, bisongde chingni wanggipa aro ma·detang ong·a. Bisong chingni ian guide ong·jok, chinga bisong sakgnikon, bisong jiksesakon, ia album-ko, ia Kristorang jokatgipa album-ko tarimitingo, bisongkon guide dake, director dake, bisongkon ra·a aro indake bisong guide ka·bebejok. Unigimin da·o ia somoio anga angni chingni wanggipa John D. Sira aro chingni ma·detang Madam Nada Mominkoba mitelatna namnika. Aro unbaksa uan ching baksa kam ka·gipa gualjawa Mr. Francis Sailo, bia brother ong·achim oe, da·o bia Mizoramni, bikoba mitelatna namnika, bia chingko git ring·anio dakchakaha namen. Aro da·ode doctor ong·jok, Miss Alka, Mrs. Alka ong·a da·ode. Unikode ian ching bakrimgiparang jese donga, mo? Ian chinga, ian jinma chinga kamko ka·e ia kamrangko chu·sokatna gita man·a, mo? Unigimin da·o uamang ching baksa dongjaengchim ong·oba, uamangkoba git ring·e, ching baksa bakrime dakchakani gimin mitelatna namnika. Maina uan chingni a·bachengani kamko chu·sokatna gita uamangba namen support ka·aha. Aro gualjawa, iano namen support ka·gipade chingni ripeng, Father Ignatius Sangma, biade angni gipin gitchap ong·ja, angni mamatangni depantean ong·a. Biaba support ka·jok ching baksa, jensalo chinga biko approach ka·a. Biaba rakken kamko ka·jok, ia Kristorang jokatgipako chu·sokatna gita, aro indaken ia skanggipa album-ko namen chu·sokatna man·a. Unigimin uamang jemangan ia album-o bakko ra·eming chingko support ka·e, mo, ring·anirangchi aro dingtang dingtang kamrangchi dakchakachim mitelbea. Aro ian music journey, ka·sara ma·a-pa jong-ada abirang, na·simangna angni skarang namnikako aganatna namnika. Jensalo ia album-ko tarina a·bachengaha, music maidakgipako choose ka·na nanggen, anga an·tangde chanchijok. Unigimin saoba saobarang, oe bebe, ia ga·sugipa mingsing·a minggamako man·gipa guitarist-rang, maibarang dongachim Shillong-o. Indiba angni skarang namnika, titi classical style-ko aro western mo, western aro an·chingni Indian classical, ia combination-ko namnikani gimin ade musician-ko sandijok. Sandia sandia, mingsinggipa minggamako man·giparang dongde dongachim, Springboard, maibarang, indiba anga uarangchi an·jajok. Maina angni dingtangmancha choice musician-de dingtanga. Unigimin jensalo anga gitrangko knaaha, unon ia Surbharti-ni musician, music director, Pa Tebok Laloo, bikosa choose ka·jok aro bimung apsan kam ka·aha, unigimin Pa Tebok Laloo. Da·ode an·chingmung dongjaengchim mitelbena namnika. Da·ode bia studio gitalko kulijok, Madanrting-o, ia studio Rhymes gipako mo. Haida bia nigenchim ong·ode, no? Iako knagenchim ong·ode kusi ong·genkon. Sir Tebok Laloo, I am really grateful to you in the journey of this music ministry. You helped me, helped us much. Because of you, that the Kristorang Jokatgipa, the first album what we made, has become really like evergreen till today. People remember and they like the songs. Not only the songs, the music, the way you have played, the way you have recorded, the way you have mixed and mastered the songs. So we are grateful to you, sir, from Tebok Laloo. Uni ja·manode bian bebe, ia music journey-o dingtang dingtang manderangko anga mitelatna namnika. An·chingni late Father Abong, biaba namen dakchakjok. Dakchakani ortode, biade angko namen encourage ka·a, mo? Biasa angna agana, Father, na·a jensalo album ge·sa taria, At least na·a mingsade mingsa Christmas gitko tarichengbo ne. Aro angade translate-sa ka·achim gipin maibaraniko, English-raniko ba gipin maibaraniko. Ja·mano bia agana, na·a self compose ka·bo, na·a man·gen. Bia encourage ka·jok, ja·mano self compose ka·bebeha. Aro indaken da·ona kingking namangbebea. Aro bini encourage ka·anichi ian Christmas git mingsa album ge·prakko taria, gittamgipakode angaba uan mingsasan ong·ja. Bang·e ia gitrangko, Christmas gitrangko tariatjok. Unode ian million views-rangkode man·angskaha mo. De iarang mo dingtangmancha ian Nokgipa Isolni patiani aro ian Nokgipa Isolni patianichi bini inspire ka·ako. Chong·motan bini dakchakaniko man·e, da·alo indakgipa gadangona sokaha. De unigimin ka·sara ma·a pa jong no abirang, bian bebe, da·sia agangimin gita, ia silver button play-ko man·anide na·simangni ka·saani chinsa mo. Maina, na·simang angna ka·sae, angni gitrangko, video-rangko nieming, ia silver button play-ko man·ataha mo. Da·o iani bidingon anga gualjawa, chingade, da·sia agangimin gita, ian Kristo Jokatgipade ian cassette-kosa taria, cassette-ni chasongsa. Uan cassette-ko tarichengesa, ja·mano CD mo, ja·manosa da·o YouTube-o niba, nisa iako ia maibako man·jok, silver button play ia award-ko. Jen salo CD-rangko tariengachim, bai popular ong·anade ong·ja, indiba namen manderang namnika, indiba saksa mande mo, namen chingna ka·sae, ba angna ka·sae dakchakgipa donga, gualjawa, an·chingni jonggipa, an·chingni depante Raj Marak. Biasa changsao aganjok. Father, angni nikani gitade an·chingni CD tariede cholijawaha. Maina chasongan dingtangaha, da·ode YouTube-ni chasong. Hamani CD-de bon·aigenok, unigimin an·chingde YouTube channel kulina nanggen. Angade chanchijok mai dakgipa YouTube channel mo, mai dakgipa, mai dake kuli, mai dake maibagen mo. Ja·mano bia explain ka·jok dake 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 ong·angen mo. Uno angaba ma·siani ja·mano joljol aganjok, acha, dakode angna kuli on·bo mo. Unon bia kuli on·ani ja·mano joljol oe bian bebe bini dakchakanichi da·salo ia YouTube-ko anga chalaenga. Aro indaken binonikon skieba ra·aha. Uni ja·mano uan maidake ianrango upload ka·na nanga, maidake title-rangko sena nanggenchim ba description-rangko sena nanggenchim, iarangko da·ode ian an·chingni Mister Pronanto mo, biaba skiskajok, aro binikoba idea-rangko man·e, ian da·salo indakgipa gadangona sokangaha. Aro gualjawa, ian dingtangmancha angming namen close ong·e kam ka·gipa mo. Da·sia agangimin gita ian music, mai dakgipa music-ko namnikgenchim, jen salo anga kamal ong·eming, father ong·eming Turani i·baha, anga musician-ko sanditaijok. Sanditaion, angni namnikgipa music-de gipin gitcham ong·ja. Indiba anga da·sia agangimin gita ia western aro an·chingni Indian classical ia mix maibako anga namnikanigimin sandijok. Sawa indakgipa music-ko angna kal·e on·na man·gen. Guwahatiniko de anga namnikbraja bisongni music kal·anirangko. Titi sukbraja. Shillong wan tebok laluko namnika. Da·oni sandi sandi nio ja·mano anga gitrangko knatime nio ian an·chingni jonggipa mo, Jitupan Bora. Bini music-ko knajok. Anga chanchijok, acha, bini music angna meligen. Unigimin anga biko approach ka·aha. Ian biaba kusi ong·jok. Ian biaba skanggipa changna gospel album angni gitna tarichengjok. Ian Ka·sagipa Jisu, aba namo, jekon ta·se an·chingni Silver Years-ni damage-gipa ong·achim, ba popular ong·a da·ona kingking, ia gitrangko mo, gitrangko na·song knaenga. Unigimin, ia somoiko ra·e, chance-ko ra·e anga an·chingni jonggipa Jitupankoba mitelbena namnika. Ian angni skanggipa ia gospel album-o music kal·e on·chenganigimin mo, ia Turao i·bani ja·mano, unigimin biko mitelbea. Aro gualjawa, ian angni ripeng, jean da·ona kingking name bimchipe kamko ka·engachim, Mister Roni. Jeko agangenchim ong·ode, jen salo chinga ia Tomtomani Nisan, An·sengani Nigamtoako tariengachim. Uno angade bina aganachim, angade git ring·jawa, sakgipinko ring·atgen. Uno bia aganjok, Father, na·a ring·na nanggen. Nang·ni ku·rang nama. Na·a ring·na nanggen. Unosa angaba kal·gen mo. Uno angaba chanchijok, de, dakode, anga ring·atgen mo. Anga ring·jok. Bini encourage ka·anichisa da·obatai anga git ring·tainade re·chakataia ong·jode angade sakgipinrangkosa mo, bi·sarangko sakoba sakobarangsa git ring·atengachim. Unigimin Da·o Mr. Roni, da·o lona ka·a bia ang baksa kamko ka·enga aro encourage ka·a biaba. Da·ode ian bia cameraman, bian editor mo. Pilakon ian angna dakchakaniko dakenga. Unigimin Mr. Roni, nangkoba ade namen mitelbena namnika aro ka·dong aro bebera·a, Isol an·chingna pattigen aro name kamko ka·angkode man·gen mo. Ian angni dakchakanichi, ian man·jok mo. Ian na·song pan·gisako mitelbea ne, Raj aro Roni mo, Mr. Roni. Na·simang pan·gisako mitelna namnika mo. De, uni ja·manode anga gualjawa, ia git ring·anio dakchakgiparang bang·a mo. Haida anga uarangkode gimikkode anga biming ming·sokna man·jawakon. Deba ian da·o an·chingni Belibon, Clara mo, unikode Ta·sera, da·si agangimin gita, Nono Sisa Biginchi, unikode mongsongbate anga angni nogipa mo, chonbatgipa Shilako mitelatna namnika. Maina biade namen supportive aro bini git ring·anirangchi namen da·o lona kingking ia angni channel namen tangdoenga aro an·chingni adasa ring·aniba namen gamchataha. Ian riprap riprap askiba nanin mo. Beben una skangrang ring·de ring·achim deba iano chinga adasa ring·chengaonin namen namangaha. Aro daken da·o chinga adasa adasa bang·a gitrangko ring·angenga. Unigimin Nono Shila, angni gisik ka·tonggiminchi nangko mitelbena namnika. Aro Nonoko mitelan baksa ia gipinrangkoba angni jonggiparang donga mo, abitang nogipa mo, gumitangrang, boningtangrang, na·simangko miteltaiatna namnika. De, nagrede bang·a iano, ia music journey-o dakchakgiparang, jedake dancer-rang mo, an·ching Turani bi·sarangba chrokjok, Tikikilani bi·sarangba chrokjok, Selselani bi·sarangba namen ga·suan chrokjok mo. Da·onoba kingking da·o gnang mo, an·ching maibaenga do·bibotna nanggena, Rajabalani bi·sarang mo. Unikode dingtang dingtang da·o ia Samandani mo, iani bi·sarangba mo, dingtang dingtang biaprangoniba aro Jengjaloniba, gualjawa ian Katcha·anin dongkama iakode Jengjalni bi·sarang chrokjok mo. Unigimin dingtang dingtang je bi·sarang ba pating me·trarang ia angni album-o na·simang dakchakachim, chrokachim, na·simangko mitelbena namnika mo. Inagre sakoba haida anga gualnaba donga, chrokgiparangoniko mo. Inagre chrokasan ong·ja git ring·giparang mo. Na·simangni bimingko mingatjagenchim, mingata gualgenchim ong·ode ka·sapae kema ka·pabone mo. Unagrede anga ka·dong aro bebera·a, ka·sara ma·a pa jong no abirang. Na·simangni dakchakanichi ia silver button play-kosan man·jawa. Deba inade an·chinga jegon ong·ode anga dakpile rasong cha·na sikja. Mo, deba na·simangni ka·saanichin ine sangade kusi ong·ska. Mo. Iana anga rasong cha·nade sikja, deba na·simang sakanti jemanga subscribe ka·achim mo. Nigiparangba, oe, na·songba mitelbena namnika. Nigiparang baksana ia silver button play-ko man·anide subscribe ka·giparangni support ka·anichi mo. Unigimin je jemangan na·simang subscribe ka·achim, anga na·simang sakantiko mitelbena namnika. And it is my pleasure to thank everyone who has subscribed my channel. Because of you, today I could get this blessing from YouTube channel, the silver button play. And thanks for being with me. And I will continue to bring out many more songs, no? Yeah, for the understanding of others, of course, some songs I have given subtitle in English, but songs I could not give. Some songs I could not give because of the time problem and all this, no? But then in the coming years, the coming, not years, coming days, I'll be making English songs, so easily you can follow. And of course, I have already produced, like, Christmas songs in English too. Then many more new songs are coming. And one song could be like My Heart Desire, no? That My Heart Desire, that gives me satisfaction. So that will be coming soon. Ma·gipa pagiparangna dake u·iatna namnika, jemangan nisoengachim. Oe, anga man·a dipete an·chingni A·chik gitko tarienga, aro unbaksana manderangni dabiani gimin English-koba ia changode anga ra·baengjok. Da English git maidakgipa style ong·genchim. Ia My Heart Desire-koba mo. Iarangko ra·bagen, ta·raken. Recording-ni matchotjok, da anga mastering aro mixing ka·na somoi ra·kuenga. Video shooting-rangba a·bachengaha. Ia gitkoba na·simang niksona man·gen mo. Unigimin sengsoaibo. Iade dingtangmancha special style-o ong·angenkon. Maidakgipa style na·simang nisoaibo mo. De unigimin ka·sara pilak angni ma·a pa jong·od noabirang. Na·simangni ka·sae angko dakchakani gimin, support ka·ani gimin, ia indakgipa gadangona sokatani gimin mitelbea. Na·simangni ka·saanichisa da·asalo indakgipa stage-ona sokna man·aha aro na·simang ka·sangkugenchim ong·ode aro bate gadangona, namata gadangona sokanggen ine ka·dong aro bebe ra·a. Ian ia bilside Christmas gitko anga seng·gnang ra·bana man·jajok, maina na·simang saobarang ma·sia. September jao anga student-rangming football kal·achim. Uno miting on·titi ja·a maibaming bia dongja indiba ia ja·dil saleming sa·dikako man·e jasarangnade ja·a name re·na man·jajok mo. Ine ja·mano ian ka·sine ka·sine da·o sam ra·anichi namkalangenga. Degesa Christmas-na skang mangmangsan December jao iako tariatna man·aijok mo. Indiba na·simang iako nieming da·o 2,00,000 batatjok mo, na·simang nianichisa. 2,00,000 da·o 3,00,000 ong·na nangpilenga mo. Ia New Year-kode, bian bebe New Year-kode anga plan-de ka·sojachim, indiba Christmas-koba mo, jeko agangenchim ong·ode, ka·sara ma·pajong noabirang. Na·simangna kakketko agangenchim ong·ode, Christmas gitkoba anga ready-de ong·jachim, indiba da·o nie niora darangni tariakoba anga nikja gita daka mo. Maina Christmas-de chrokaniba nama namade, iakoba anga bang·a taria. Indiba Christmas feeling-ko, ia Christmas-ni chong·motgipa gitko ra·bana gita anga chanchiskajok mo. Uni giminsa ia chango ian na·simang knaaha, ia Christmas-ni gitko mo. Dingtangmancha ia changode anga namen ia Bible reference donga mo. Bible-o pangchakesa ia kattarangko tarieming na·simangna ia Christmas gitko ra·baska mo. Ian skanggipa tarigipa uan da·o agangimin gita angni nogipa tarigipa ia maibako tariachim, Riprap Riprap Skiba, ua Bible reference-o. Aro da·o iano ia chango tariatgipaba ian Bible reference-o ong·a mo. De, uni bidingo ja·mano ian New Year-nikoba tarina dongsojachim indiba, da·o New Year-ni gitranga dongjani gimin, iako manderangba sandijok, Father, na·a New Year gitko tarijawama, anga aganjok, man·a dipet nigen, tarigen, imo. Iakode da·sio an·chingni ripeng saksani ia bini reaction ka·a gita. Iakode rang·gitiksa mo, tariataijok, indiba namaihakon, aro na·simang niaha, ia uan 2,00,000 ong·na nangpilengjok, 1,000, baita ong·aijok mo? 2,00,000 ong·na nangpilengjok, 1,70,000 ong·aijok mo? Chanchi salgnion ne? Salsaon 1,2000, 3,000 man·a mo? Salsan mo? No, 1,20,000kon mo? Salsan. Salgni da·o salgittam ong·aijok mo? Salgni salgittam ong·aijok. Inon 2,00,000 dong·ana ong·aijok. Ian na·simangni nianichisa mo. Uni gimin mitelbea, na·simang sakantiko angni channel-ko nisoani gimin. Da·sio agangimin gita, ia bian bebe, ne Father saksa ong·ani gimin kamrangde bang·a, parish-ni kamrang, songrangchi wenna nanga, school-rangko nirokna nanga. Indiba anga an·tangni changa sapaniko mo, Isolni on·gimin ia gunko jakkale na·simangna dingtang dingtang mo, compose-rangko, gitrangko compose ka·eming, manderangna skidapani ong·gen ine chanchieming anga iarangkode dontongjawa, somai man·a ong·ode anga tarie na·simangna watatna joton ka·gen mo. Aro iani bidingon mingsa agana namnika. Saoba saobarang mijangni Christmas aro New Year mo, gitrango namen suggestion-rangko ka·jok, Father nambejok, kattarangba ba·rap ba·rap, sulrangba knatoaha. Music-ko nambatatna man·genchim angni nikani gitade, mitelbea, na·simangni right-ko aganani gimin. Maina angaba professional ong·ja, ian mingsa mo. Aro ian recording-kode anga ian da·skari August jarongnisa a·bachenga mo. August, September jarongnisa anga an·tang recording ka·e nina a·bachenga mo. Uni gimin angni jakma gital. Indiba namkalangaia, bang·batan kusi ong·aia, angni jakma gital. Indiba anga ia music-ko tight ka·e maiba man·kuja. Indiba anga ka·dong aro bebe ra·a. Iako angna dakchakgiparang dongen, aro dakchakgen mo. Iani bidingon anga kusi ong·begen mitelatna gita an·chingni Sanju mo. Ian saksa mingsinggipa guitarist, bia angna recording-kode adita skianiko on·jok, aro ian an·chingni ripeng Franka biaba mo, adita angna skianirangko on·jok, ia recording-ni bidingo aro mixing-ni bidingo. Uni gimin uamangko mitelbeatna namnika. De ka·sara ma·pao jongna noabirang, angni kusi ong·ani katchani ian, na·simangni ka·saanichi mo, anga gitrangko tariangkugen. Man·a dipetde somaiko nigrikeming. Bebe na·simangni nangrikata haida somai gita upload ka·na man·jachim ong·oba. Man·a dipetde jensalo anga free ong·a, ia gitrangko tarieming, videorangko tarieming, na·simangna watatna jotton ka·gen. Da·o sakantikon gita, da·o ian gital gitrang sokbaengjok mo. My Heart Desire, no? Satisfy. Iarangkoba da·salo man·gen. Nagrede Mummy Daddy, iarangba donggen. Aro bang·a gitrangde mo, ready ong·engjok mo. Iarangko na·simangna ka·sine, jensalo somai man·genchim, recording ka·eming, na·simangni mo, nangrika gita anga iarangko upload ka·na jotton ka·gen mo. Dipetsatai, ka·sara ma·pa jong no abirang, ia na·simangni ka·saani chin, iana mitelbea, ia na·simangni dakchakanichi iako anga da·salo na·simangna mitelani chin gita mesokatna nangnika, silver button pile, unigimin, jemangan ang baksa kamko ka·achim mo. Anga gualja, uamang sakantiko, da·osa anga gisik ra·enga singerrangko, an·chingni Miss Lily mangba dongachim mo. Ia nikode ian gualjawa ia, sorry, an·chingni nogiparang, Walchi, Jyoti, Amana mo, bisong ang baksa ring·aha mo. Angko mitelbena namnika, nikode salchu ma·gipa, salchu pagipa, Belibonni nogipa mo, on·titi bimungde gualenga, aro ian jemangan ong·ode Selsella, ia Bolsal Gittimni mo, choir memberrang, mo, mitelbena namnika, aro jemangan mo, ang baksa ring·achim. Ian da·o sakantikon gita sakobarang gualchanggenchim ong·ode, kema ka·pabone, aro gimikon anga gisik ra·jaenga. Unigimin ka·sara ma·pa jong no abirang angna bi·chakbo. Namgipa be·en bimangko mo, man·eming kusi ong·e anga gitrangko tariangna man·a gita. Mo, na·simangni nangrika gita anga tariangna jotton ka·enga. Chrokgiparang oe. Chrokgiparang da·o sakantikon samantaniba donga, rongsakniba donga ne. Mo, iarang gimikan donga. Na·simangko mitelbena namnika. Aro jemangan dakchakachim na·simang sakantiko mitelbena namnika mo. Aro gualjawa ia, last not the least ine agana nanggen mo. Mingsa ian, jeko angni chimode angni albumo namen git ring·e knatoatgipa, nitoatgipa mo, an·chingni nogipa Premalin aro Prosalin mo. Bisong ring·jok, bisong aiao namen an·sengjok, ia bilside ian dingtang dingtang gitrangko mo, bisong ring·e dakchakjok mo. Unigimin nono Premalin, Prosalin, anga na·simangko gualja mo. Na·simangko last-o mitelatanina donenga mo. Unigimin na·simangni ring·anichi da·salo manderang namen kusi ong·a aro na·simangni ia ring·gipa gitkode aiao namen an·sengjok, uakode gipin jatrang Khasirangba namnikane bilongen mo. Ia bisong bilongen namnika mo. Unigimin na·simangni namgipa ku·rangrangko ripingangbo aro an·ching ring·angkuna mo. Na·song ring·boni ong·ja, an·ching ring·angkuna, re·baenggipa bilsirang mo. De. Unigimin ka·sara pilak angni ma·pa jong no abirang, mitelbea na·simang sakantiko, nisoenggipa sakantiko, aro ia na·simangni ka·saanina mo, na·simangni dingtangmancha angko dakchakanina, dingtangmancha ian dakgipa gadango sokatani mitelbea. Mikkangchiba na·simangni ka·saaniko man·e anga tariangkugen, anga jrip dongjawa. Man·a dipetde jerangko angna Nokgipa Isol gisik on·genchim, iarangko tariangkugen. Saba sabarang angko sing·achim, Father, na·a maidake somai man·enga? Somaikode angade waste ka·ja, da·o angmung donggipa brotherrangba ma·sia, iano donggipa ma·sia mo. Angade gitna man·ode, gitko tarina man·ode asongede dongja mo. Gitkode angade ian basikoba mofesarangko re·angmitingo, ja·rangchi re·angmitingode, ian a·brirangko re·angmitingode, ian somai nama, basikode kantasarang, kantasatarang ba kantagnirang ja·china nanga. Indin jrip jrip iarangko chanchiroana bate ian gitko tarienga, lyricsko tarigen, surko tarienga mo. Jensalo tuneko man·a angade pik dake angni maiba mobile-o angade record ka·gen. Da·o na·simang da·skare ian nambegipa gitko knaaha mo ia Easter-ni gitko, Easter Sunday, Easter Monday, namen an·senga iako basiko. Easter-na mo da·skare changsa, Easter-ni ja·mano, chakatpilani ja·mano nok patini re·angmitingosa ian songko aganatna namnika, Gitokre songko mo, Gitokre, oi, Gitokre minggipa songko patimitingo attamchibara. Ian re·angna nangachim, a·bri tolsoni tolsona re·na nanga ja·achi. Mo, noksoni noksona no minit 20, 30 nanga noksaoni re·angna, noksaoni noksona re·angna. Uno mitingsa ia gisik naba. Anga chanchijok, ai, namade no. Ja·on anga ring·anga, ring·anga, ang makpasi pagiparang hai na·sok skang ibanga ka·sne, aki chanchi ino bisong watchote mo. Ia ring·anga, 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 ja·on ia tuneko anga jol jol record ka·jok. Ia nokona iba anga lyrics seani ha. Ja·mane uan joljol mo. Bang·e somai ra·ja mo. Ian dingtang gitrangba da·o na·song knaenga ia. Riprap riprap baskio basko tarie, iakoba git, ia gitko angade gari chalbate tarie mo. Are, aiao namen an·sengjok, iakode, iaba sobokna skang skang gari chalmitingrangba baskoba gisik nabamitingrangba taria mo. Dake gitrangkode angade man·a dipetde dakesa compose ka·a. Dingtangmancha asong date, maiba dake chanchide, somaide man·jawa anga dake daknade mo. Badiaba gitrangkode somai on·ode dake dakna on·ode namachim mo. Mongsongbate angni compose ka·ani maibarangni system-rangde dake mo. Da·isa agangimin gita, na·song git ring·arangkoba knaenga. Professional ong·ja angade singer, matcha ong·ja, indiba singer ong·aijok, ring·ani gimin. Da·ode ring·roroe nian kusi ong·e ring·angna ska mo. Jedakode angni ring·anichi manderangna adita Nokgipani patianiko on·na gita man·gen mo. Unigimin man·a dipetde angaba Bible-rangni bakoniko tariatna jotton ka·enga, aro skidapani gnang mo. Unigimin nisoenggipa ka·sara angni pilak ma·a pa jong jonabirang, na·simang sakantiko mitelbea, na·simangni ka·saanina, aro mikkangchiba anga man·a dipetde na·simangni namnika gita anga tariangna jotton ka·gen. Unigimin na·song angna Isolo bi·chakbo, aro unbaksana Isolo bi·chakan baksa, na·simang namnikgenchim ong·ode, ian angni video-ko niangbo, support ka·bo, aro da·si an·chingni saksa an·chingni ripengni reaction video taria gita nide nienga mitamrangde indiba subscribe ka·ja mo, de bilongen injustice ong·akon mo. Nide nienga subscribe ka·bo mo. Na·simang subscribe ka·osa mo. Da·o anga mitelatanide nigiparangko ba mitelenga aro unbaksana mongsongbate ianode ia nibo 1 lakh subscribers mo. Na·songni record-ba donga ne. Nigiparangni record dongja. Nigiparangba namen support ka·enga de ong·ba. Mongsongbate ia award-de angni saksanisan ong·ja. Indiba na·simang sakantini jemangan subscribe ka·a. Na·song subscribe ka·jaode, na·songde inode bakko man·ja dake mo. Mo. Ini ia subscriber-rangkosa mo. Iano seaga. For passing 1 lakh subscribers, ne? Iano mamungba sea dongja for million views, mo, dake seja, mo, subscribers ine sea mo. Indiba nigiparangkoba nangja nibo. Ia man·a dipetde an·ching nigenchim ong·ode subscribe ka·na ian an·chingni ka·saaniko chu·sokani ba support ka·ani ong·a mo. Unigimin ka·sara ma·a pa jong jonabirang, na·simang sakantiko mitelbea, sakoba anga mitelchakna gualgenchim ong·ode kema ka·bo mo. Maina gimikkode angaba gisik ra·jajok mo. Unigimin jemangan mo, ang baksa bakrime kamko ka·achim mo, singer-rang, ia singer-rang, musician-rang, dancers-rang, aro dingtang dingtang kamrangchi dakchakgiparang mo, ia an·chingni jonggipa mo, Marcelko gualjawa, biaba namen supportive mo, unigimin mijaoba ian Christmas-ni gitkode biaba bikon cameraman dakatjok mo, ia New Year-ni gitkoba, New Year-ni gitkoba ia cameraman dada biaba namen supportive ong·enga. Unigimin biko mitelata anga namen kusi ong·bea. Inagre da·isa agangimin gita ka·sara ma·a pa jong jonabirang sakoba anga mitelchakna gualgenchim ong·ode kema ka·pabo. Aro nisoenggipa sakantikon mitelbea. Aro na·simangni dakchakanichi, na·simangni ka·saanichi, na·simangni support ka·anichi, mikkang re·baenggipa salrangoba ia nambatgipa haida good news-rangko na·simangna ra·bana man·aba donga mo. Unigimin na·simangni Isolo bi·chakaniko anga nangnika. Nisoenggipa sakantikon mitelbea. Pilakkon mitela.